Shalom. Shalom. Huria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Sian hami aka parhobas di minggutta sadarion pasahaton. Selamat hari Minggu ma dihamu saluhut. Tapuji ma Tuhata natotong marasini roha mandongani. Huhut margogoihon hita di pardalanan ningolutta. Sadarion di pataru asini rohana dohita. Huriana tuminggu ujung tahun parhuriaon. Huhut marningot hita di akka dongatta. Akka nataha holongi naung manadikon hita sian hasianganon. Di minggutta sadarion laos disungguli dohita muse. Taringo tu ujung ningolutta. Huhut maka porsiai nang pemarujung ngolutta dohot portibion salelengna. Alai anggo pamaret taon dohot harajaon ni debata. Manotong rodi saleleng-lelengna. Atong bongot mahita tu parsaoran nabadia. Laho mamuji dohot pasangapon tuhata. Ro mahita marsomba tujolona, marende mahita. Hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon, amen. Songon duhut-duhut dosa luhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhut-duhuti dosa luhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti, jala nunga marurus bunga-bunga nai. Alai nahot dohata ni Tuhani. Rodi saleleng ni lelengna.
Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tupal hangoluan. Haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan Yesus, Tuhan ni akan namate dohot akan namangolu, hodo na punahami, manang mangolu, manang mate pehami, nang pemardalan hami dirura ni linggoman ni hamatean, dang huhabiari hami be hamatean, ay hodo dongan nami, dang tertiup hamatean, manang tanoman behami, ay hodo Tuhan nami naung humokop hami, jala hodo na punahami. Roh hami nuaing tuho mangido, saha tuho maton dinami doho daging nami, asa diho hami, manang namangolu, manang namatepe, say tiup matangan nami. Urupi hami marhite-hite pakokopmi, asa sahat hami Tuhan uluan na sorasuda. Amen. Tatangihon ma patik ni debata, hata haporsiaon ni halak Kristen, ponggol patuluhon, hata habadiaon ni halak Kristen. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho dihasan ni dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangolu sogo daging ni halak naong mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Dia do lapatan nii, ondo, na di parhatutu rohakku do, na sotarbahen ahu porsea di Yesus Kristus Tuhaku, manang mandapoton ibana, yang gotung sian roha-rohaku, manang sian gugukku sendiri. Na di jauh ton di perbadiai doau, marhite sian barita nauli. Dilehon doa sini rohana patiurhon rohaku. Di perbadiai do rohaku, jala dipatotong doau di bagasan hapor seaon nature. Tudos tu naung binahen nain waing tu saluhut halak Kristen na di tanoon. Ay di jauh do nasida. Jala di papungu, jala di patiur doro hanasida, jala di parbadiai, jala di patotong go nasida di Tuhan Yesus,
di bagasan haporsiaon nasasadai natigori. Akup nii buas dorohana manesa dosaku ganok ari. Rodi dosa ni akka dong aku na porsea. Dungi pangulon na doau di hari parpudi. Rodi nasa namate. Dungi lehonon na do tuau. Doho tunasa na porsea di Tuhan Yesus. Hanguluan na sora suda. Ima na tutu si tutu. Atong ramangidugugu mahita mangulahon na hombar tu patiknai. Ale Tuhan debata. Sai pargugui mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Dosata martangiang mahita, ali Tuhan debata amanami, pargogo naso hatu dosan, para siroha midahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahaton dohami tubuh, jaladang adong haporseaon di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manimbil sian akka dalammu. Masai godang do pangalausion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Hatam manjuhon hami. Asa unduk dihagogoon dohot harajawmu na manotong rodi sa liling-liling na. Alay, sayo lodo pehami pinarhatoban ni ragam hisap-hisap. Dohot hagogoon, dohot harajaon ni portibion. Gabedang jupang hasonangan, hadameon na polinding ulu nami. Di bagas nami, di parkarejuan nami, dohot di nahumaliang nami. Sayu nang paingot-ingot akadusa ni haposoon nami, dohot pangalausion nami. Sa ingot mahami hombar tua sini roham, dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Say suru maton di parbadia tu rohanami be. Asa tarbahen hami manguloy ho di bagasan hati goran, dohot habadiaon. Gabesahat hami tuhanguluan na sorasuda, na pinarbagabagam di akka na porsea diho. Ali Tuhan Yesus,
marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuha sesaan ni dosata. Adong do dihita situa ni malim nasongoni. Nahundul di siamun ni habangsa hatong ngamon di Banua Ginjang. Di baheni tarbaheni bana do panguluhon. Ro di ujungna akka nasandok ro tu debata. Marhite-hite ibana. Na mangolu do ibana totong. Asa ditangyakon na sida. Hasangapon ma di debata na di Ginjang. Tabegima hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion na dienet sian pangukapon 10 sada ayat 15 sahat rodi 10 sia. Pangukapon 10 sada ayat 15 sahat rodi 10 sia tajahama marsikat soring. Dungi di palu suru-suruan na papituhoni masarunena. Jadi masa maswara nagogo di Banua Ginjang. Akka dipandok. Nunga saha tutuhatai. Doho tu Kristus nai. Harajaon ni hasianganon. Bakit raja maibana. Rodi saleleng ni lelengna. Nina nasidama, namandok maulia te dohami tuho, ale Tuhan debata, sigonggom saluhutna, namangolu nuaing nang najolo, ala naung dia liton ho hagogo omu nabalgai, jala ala naung bakit raja ho. Dungi tarukap ma joro ni debata na di Banua Ginjangi. Gabetarida ma poti parpadanan na di joro nai. Jadi
Masama akahilap, dohot suara ronggur, dohot lalo, nang ambolas na balga. Ido sahatna, martua do akan na tumangihon hata ni debata, jala na opeopsa. Hatindakon maha porsiautai, songon nahi natindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Ahu porsea ide bata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangi doho tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian si Anton di Parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di panguman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tua tu banuato rudung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manay tu surgo, lauhundul tu siamon ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana mulak sogot tanoon, manghumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea ditondi Parbadia, jala dong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabigema kor puji-pujian sian punguan inahana diudutian non doho punguan ina Kamis.
Tikting di Huriata di Bagasan Minggon, Minggu tanggal 24 November 2024. Naparjolo Guarni Minggu. Guarni Minggu tasadarion ima minggu ujung tahun parhuriaon. Laos minggu sadarion ma minggu parningotan di akanong monding. Aka guar-guarni ruas ni Huriata naung jumolo monding di Bagasan tahun parhuriaon mulai tanggal 26 November 2023 sahatu 27 November 2024 di Jahon Pandita Manon di acara nomor 16. Tema minggu tasadarion Rodi saleleng-leleng nado pamaretaon dohot harajaon ni debata. Napa duahon neng marbagas tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu perbagason doyana koni Huriata, Dr. Gigi Putri Angelina Permatasari Boru Simamora, Boru Niamata Riguel Simamora SHMM Nahinan, Tubu Ninata Rotua Herawati Boru Tobing, Ruas Nihuri HKBP Pondok Bambu Resort Pondok Bambu, Sektor Opat Wik 14, Sian Huta Pondok Bambu Asri Blok A2 nomor 10 Pitu Pondok Bambu Jakarta Timur, Dohot Oroana Ari Tia Fialdo Ginting SKM MM, anak ni Amata Insinyur Rianto Ginting, Tubu ni Inata Dr. Anda Bunga Mari Boru Keliat, Ruas ni GBKP Majelis Runggun Pokok Mangga Medan Klasis, Medan Namorambe, Sian Huta Jalan Pales Pitu nomor 105 Simpang Selayang Medan Tungtungan. Pamasu-masuan di Patupa di hari Jumat tanggal 3 Januari 2025 pukul 14 WIB di GBKP Medan Namorambe Tuhatama Patuluson Sakap Parbogasani. Na patuluhon Pandidion Nabadia. Hombar tu program ni Huriata di hari Minggu tanggal 1 Desember 2024 nanaingro di parmingguan pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Pandidion Nabadia. Pinangido tu akan atoras naso tardidi do peyanak konna asa didaftar hon matu situabik nabe uhud membuan akte kelahiran. Jala pinangido tu akan atoras asaro di hari Kamis tanggal 28 November 2024 pukul 10 WIB laho mandohoti katesisasi Pandidion Nabadia maringanan di konsistori gereja. Nah paupaton Dewan Koinonia opat A sosialisasi bahaya narkoba. Di hari Sabtu tanggal 30 November 2024 mulai pukul 10 sahatu pukul 12 WIB di Patupa Huriata do sosialisasi bahaya narkoba nani dohotan ni parguru malua remaja dohot orang tua parguru malua maringanan di aula lantai 2 gereja HKBP Pondok Bambu. Narasumber Ima Amang Hendri Marbun SEMM Kepala BNN Kota Tanjung Balai. Acarai dimulai dohot ibadah. Opat B libur sermon PA kategorial Punguan. Di siala naung bongot kita tu ujung minggu tahun parhuriaon alani mamuka di hari Senin tanggal 25 November 2024 sudah kegiatan sermon manang PA kategorial Punguan Kur dohot partangyangan sektor mansohot ma jolo. Jala latihan kor di pasahat matu sude pengurus ganup kategorial Punguan laho mangatur khotsa. Jala dibuka mamuse PA sermon di minggu paduahon Februari 2025. Palimahon Dewan Diakonia pasahat ton ulos lasni roha di minggu sadarion tanggal 24 November 2024 di parmingguan pukul 10 WIB di Patupa Huriata do pasahaton ulos lasni roha tu inang nyonya Eli Marta Simanjuntak Boru Parapat ala naunggok umur nasida 70 tahun na di hari Selasa tanggal 10 November 2024 naung sapu. Panopon rapat koordinasi fungsionaris
Marsogot di hari Senin tanggal 25 November 2024 mulai pukul 10 siawib satu nasidung di Patu Pahuriata do rapat koordinasi lanjutan meringanan di aula gereja. Pinangido tu sude fungsionaris, ketua parartaun, ketua-ketua dewan rap dohot sekretarisna, sekretaris huria, bendahara huria, dohot badan audit asa ro mandohoti acara rapoti. Papituhon rapot para halado. Di hari Rabu tanggal 27 November 2024 naneng ro mulai pukul 10 wib satu nasidung di Patu Pahuriata do rapot para halado ima membahas program kerja dot anggaran tahun 2025. Pinangido tu sude para halado asaria mandohoti rapoti. Pawaluhon amplop tu haporluon pesta gotilon pembangunan dot Natal GPN 2024. Di minggu sadarion tanggal 24 November 2024 di Patu Pahuriata do papungu amplop imatu haporluon pesta gotilon pembangunan dot Natal 2024 tapasaat mai tujolo dung sidung jamita dot pengaturan sebagai berikut. Pelian parjolo madalan tolu kantong sada A, sada B, tuhuria, dot kantong 2 tu pusat, amplop tu keperluan pesta gotilon pembangunan dot Natal 2024 di pasahat tu jolo dung sidung jamita. Atong tapasahat ma di bagasan las diroha. Pasiahon Natal Paralado, sia A di hari Sabtu tanggal 30 November 2024 pukul 10 pitu wib naneng ro satu nasidung di Patu Pahuriata do Natal Paralado dot keluarga rap dohot parhalado na pensiun dohot keluarga. Pinangido tu sude paralado dohot na pensiun asaria mandohoti acara Natali. Sia B latihan kor parhalado dohot keluarga. Di hari Kamis tanggal 28 November 2024 dung sidung sermon parhalado di Patupa latihan kor paralado dot keluarga. Pinangido tu sude paralado dot keluarga asaria mendohoti latihan kori. Siase latihan geladi bersih Natal keluarga parhalado. Di hari Jumat tanggal 20 sia November 2024 mulai pukul 10 sia wib di Patu Pahuriata do latihan geladi bersih Natal parhalado dohot keluarga rap dohot paralado pensiun dohot keluarga. Pinangido tu sude paralado dohot keluarga rap dohot paralado na pensiun dohot keluarga asaria mandohoti latihan geladi bersih maringanan di garejaon. Pasapulon soso pelean bulanan. Alanong salpu nama tahun 2024 di sosohon matu sude hita ruas ni huriata akan naso pasaton peleanan bulanan dope asa tapasahat matu situ awik nabe manang langsung tu sekretaris huria. 10 sada surat masuk A. Di Jalo Huriata do surat siana HKBP Distrik Walu DKI Jakarta taringot bakti sosial innahana HKBP Distrik Walu DKI Jakarta bakti sosiali di Patupa innahana tu aka pemulung tukang sampah dohot pengemudi ojek pangkalan menang ojek online. Kegiatan bakti sosial di Patupa di hari Kamis 28 November 2024 di Jakarta Timur Sada, Jakarta Timur 2, Jakarta Barat, dohot Jakarta Pusat. 2 Senin tanggal 2 Desember 2024 di Patupa di Jakarta Selatan. Selasa tanggal 3 Desember 2024 di Patupa di Jakarta Utara. Narohubung Nyonya Mary Tampu Bolon Borusiahan dohot pendeta Ridhoi Batu Bara. 11B di Jalo Huriata do surat sian HKBP PA Raja Tarutung taringot undangan sinode godang Pa ono pulu pituhon ima nadi Patupa hari tanggal Senin 1 hari Minggu mulai tanggal 2 Desember 1 tanggal 8 Desember 2024 maringanan di Auditorium HKBP Seminarium Sipoholon Tapanuli Utara. Utusan sian HKBP Resort Pondok Bambu
Pendeta Resot, amang pendeta Dr. Jusen Buang Manalu, dohot utusan Sinode Godang, amang Sintua P. Hasugian. Jala Borhat, mendohoti Sinode Godangi di hari Minggu tanggal 1 Desember 2024. 11C, di Jalo Huriata do surat sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Taringot undangan mendohoti sosialisasi e-voting pemilihan preses HKBP. Menggunakan e-voting Sinode Godang HKBP ima tanggal 21 Desember 2024. Di Patupa Mai di hari Kamis tanggal 20 November 2024 mulai pukul 10 WIB sahat tuna sidung. Maringanan di kantor HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Gedung Sopomar Pikir HKBP lantai onom. Utusan sian HKBP Pondok Bambu, ima pendeta Resot dot utusan Sinode Godang. 12 ruas Namar Sahid. Di Bagasan Parsahitondo ruas Nihuriata, A. Nyonya Eva Sari Panjaitan Borsitorus, nunga mulak tu Bagas Nasida, dung 3 hari dirawat di Rumah Sakit Premier Jatinegara. Ruas Sektor Tolu, Wik 12. B. Nyonya Situasi Barani Borusihite, nunga mulak tu Bagas Nasida, dung 3 hari dirawat di Rumah Sakit Premier Jatinegara. C. Kris Pandapotan Ambarita, dirawat di Rumah Sakit Persahabatan, Ruang Mawar 204, lantai 2, ruas Sektor 4, Wik 10 opat. Tabuan Madi Bagasan Tangyakta, asalam tuhipasna di Hilala Rohana Sida. 10 tolu Parhepengon. Pelian Tuhuria 8.738.360 rupiah. Pelian Tu Pusat 8.442.060 rupiah. Tu Desa 455.220 rupiah. Panitia Pesta GPN 2024 20.267.000 rupiah. Pungu Masude 46.620.650 rupiah. Songonima tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, saya di pasu-pasu Tuhata Masude Pak Kebasion dot peliani bain sangap dot puji-pujian ni guarni Tuhata. Saunari sahat mahita tu pasahaton ulos lasni roha. Ya, uju hamima tujulu inang namar ulang tahun Nyonya Eli Marta Simajutak Boru Parapat songoni manang kaamani menami nasian diakonia sosial. Dihita dong acahuria na hinaholongan songon nau takas holong nirohan itu hata nasahat tu inang Nyonya Eli Marta Simajutak Boru Parapat dia karena salpu boho nasida bongot tu umur 70 tahun songon naung taprogapon akamanginang sudido hita sian nama muka dadanak sekolah minggu sahat tunang ulansia marlas niroha di pasu-pasu itu hata naung sahat tu ganup umur 70 tahun ala nido dalata madok las niroha madok mauliate di salah surai tapasaha maulang ulos las niroha tu nama ulang tahun disodohami inang sude ruas ni kuriaon madok mauliate tutu hatta di siala las niroha na pinasahat tu inang hata ni tu hatta parjulu dohonon nami tu hamu imasian Jesaya opak plonom ayat 4 di doksong onon sahat rodi hatu tuamu say na totong doao jala rodi na ubanon sayahu do mangusuk kamu ahu do mabahesa na say laon
ahu do mangopa, ahu do mangabing, jala ahu paluahon mai. Olan ala dengan bahasa yang debatado inang, napalumehon umur 70 tahun pina. Martaba malas ni rohami nang nate. Songoni manang hata ni pasa dohonon nami. Ni durung deke pora-pora, pina masuk ma tutabu-tabu. Ganup na burju jala serep marroha. Saya na tahu dapota pasu-pasu. Ope inang pasahaton ni huria ma ulos las ni roha Tuhamu. Didok hata ni pamatay sahat-sahat ni solu say sahat ma tubotean. Pasahaton ni huria ma ulos las ni roha di ulang tahun mo ninang tangyang nami sa luhuna. Say sahat mahoy nang dohot sude po paramu tu panggabian tu parhorasan. Mauliate mari tu hata. Selamat ulang tahun Anda. Sehat panjang umur. Tabegema kor puji-pujian sian punguan ama, diudutian nondohot kor gabungan, diuduti muse sian kor lansia.
Saunari sahat mahita tu acara parningotan di namonding. Marende hita sian buku ende nomor 250 sada ayat sada tambah 5. Hamuaka dongan saha perseaon, nunga sahat hita tu minggu ujung tahun parhuriaon. Di paingo tido hita pabuan nalau marujung dosa dok ngoluon. Aidang adong nahot di portibion. Di bagasan minggu ujung tahun parhuriaonon, tamado ingotot ta akadongatan ang jumolo moding di bagasan nasa taon parhuriaw ni. Idada asa marsak jala tumatangis hita, ubahit taingot na sida ng jumolo modingi. Alay asalam tapak kidalahod do, paboa parsatok kinado ngoluta di portibion. Naikoborhat do hita muse, manopot akan nabadiai, diinganan na pinarade ni Jesus tuhatay. Atong tabigi magwar-gwar niya kadongatan ng jumolo moding. Mamuka 27 November 2023 sahat tu 23 November 2024. Naparjolo Deborah Boru Pajaitan moding 22 Januari 2024 tutup umur 54 tahun. Sian huta Jalan Kejaksaan opat nomor 77 Podok Bambu sektor Tolu Wek 10. Situa Dr. Randus Wilmar Saud Marojahan Manurung moding sia Februari 2024 tutu umur 80 tahun. Sian huta Jalan Teluk Ambon Blok A Tolu nomor 4 Pondok Bambu
sektor 2 wek pitu. Entelina boru sirait moding 14 Februari 2024 tutu umur 77 tahun. Sian huta jalan Kapung Tanah 80 RT Onom RW Sian nomor 34 Klender sektor 4 wek 15. Situa Dr. Randus Graven Sande Simanjuntak moding 20 sia Juli 2024 tutup umur 84 tahun. Sian huta jalan Kejaksaan nomor 26 RT Tolu RW 5 Pondok Bambu sektor Tolu wek 10 sada. Tokijan si Marmata moding 10 Agustus 2024 tutup umur 72 tahun. Sian huta jalan Pahlawan Revolusi Pondok Bambu sektor Tolu wek sia. Intan boru tabunan moding 25 September 2024 tutup umur 76 tahun. Sian huta Jalan Ori Raya Sada B2 nomor 20 Pondok Bambu sektor Sada wek 2. Pungu onom halakma amang inang nasa taon parhuriaunon naung parjolo akka dongata ruas nuhuriata. Alani martangiang mahita. Ale Tuhan debata nasian nahinan jalana mangolu rodi saliling niniling na. Wingot hami sadarion akka namate siya kami. Naung pajolohon tulabungmu. Dihodo anak kicu ni badua gijang. Jala diukap hodoi diaka na mga sahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadarion marningot ajal nami. Dohot haheheon ni daging di arisogot. Mauliate marohanami tuho. Ala di tubuh hoko hami tupakirimon na mangulu. Gabe partohap hami di hangoluan na sorasuda. Idada nama dele hami di ari parningotanon. Alay na malungu dohami di sabulo nito dinami. Nung atorop dongan nami naung nialapmu. Tau si paingot do ujung nilaka na sida di hami. Bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nilaka nami be. Say sungguli marohanami mabahet tiruan na denggan diaka pinopar nami. Saya puli mana marsak roha dohot akka namatean. Asa unang mga dungi jalamat dele na sida. Say taiti maroha na sida mamereng dopak gijang. Say lehon todim tuhami. Asa takas di hati dakot tuhami. Naung dohot dohami yanakmu. Jalapanean di arta na di banua gijang. Say padao magangguni roha siya kami. Asahot hapor siyaw nami maniop Tuhan Yesus si Pangului. Adorang hubolu cami rura linggoman ni hamatiani. Molo homur mata nami. Ukap mata ni roha nami asa takas ni ida dalan tuhasonangan. Molo halang dila nami sobinoto be marpakuling. Pargogoy mahami marhite-hite todimi. Asa tarjouho kami. Ale amang sahat tutangamu matodiku. Say patiurhian roha nami.
Asahoba sami lakanami jala sonang hami laho mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nunga tabege guar-guar niaka naung moding manipat na sa taon parhuriaw noon. Atong tamado ingotota akapabahinan na sida na dinggani. Tagan dingoduna bahen sorminan na arga dihita. Laos tapangido magogo siya tuhatay. Asalam mergogo hita mangulahon hatana saleleng mangolu hita. Asa unang mariswang sabing tiki na pinasahat ni debatatu hita. Molo diudut ibana dope hosatta sahat rodi tikion. Atong martang yang bema hita di bagasan rohat tabe, laos jongjong mahita di inganat tabe, makuling angon-angon organ, dohot logu tulu opak pitu 2 ayat. Amin. Marende hita. Say atong tarpuji madebata ala di parade di hita inganan nasonang. Na adul umuli jaladu menggan sian nasa na adong di hasianganon. Inganan nahot rodi saliling nililing na. Ala nii totong mahita marhapor siyaw di Tuhan Yesus Kristus. Huhut makangoluhon hatana nama dok. Ahudo haheheon dohot hangoluan
nama ngolu dona persea diahu nang pemate ibana. Jala ganup nama ngolu jala na persea diahu, naso tupa mate ibana sa liling-liling na. Amen. Hudul mahamu. Marede hita memuji Tuhata laos tapasahat pelean sadaa sadabe dohot paduaho. Polo
Ameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiranmu. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata na hinaholongan di bagasan goari Tuhata Yesus Kristus. Hata ni debata turpug jamita di mingguta sadarion. Minggu ujung tahun parhuriaon. Laos marningot diaka ruas dongata naung jumulo marujung di bagasa satahun parhuriaonon. Di enet do sian buku ni panurirang Daniel. Bidu pitu mamuka may sian ayat sia sahatu ayat 10. Daniel pitu ayat sia sahatu ayat 10. Imana di bagasan perikop pangukapon taringo tu arihum sogot dohot taringo tu panggonggomion ni anak nijolmai songono didok disi. Sai hupanut noti doi paima di pajongjong akka habangsa jala hudul tusi ibana nasosuda arina. Ia pakaianna sak-sak do songon itak. Jala obuk ni uluna songon hapas nabi nusur. Ia habangsana songon jillam-jillam ni api. Jala akar rodana songon api namar nala-nala. Ruar dosada sungai api jala mabaur sian adopanna. Maribu-ribu akka namar sobatu ibana. Jala marloksa-loksa tidang dijolona marhaladui. Dungi tarpacang maluluan jala terbuka akka buku. Jadi saya hupanot noti magumudang alani suara ni akka hatana jukat. Akka nahinatahon ni taduhi. Sai huberengi paima terbunuh binatangi. Jala pidom pamatangna. Jala dipasahat asa purunonna tu api. Jala terrapas huhut paretasian binatang akan natinggali. Ainunga dibuhul tikki dohot jom ni ajal nasida. Dungi huida muse di bagasan akka pangukap borongin. Gabe ida ma. Roma sahalak marhite-hite obun di langiti. Songon anak ni jolma. Jala sahat ibana. Tu ibana naso suda arina. Jala terbuan ibana tu jolona. Jala di basa-basa homma tu ibana pamaretaun dohot hamuliaun dohot harajaun. Jala saluhut bangso home dohot halak parpakuling marragam-ragam marsoba tu ibana. Rudi saliling-liling na do pamarataun na naso tupa mucat sian ibana hara jaun nape naso tupa pesado ido sahna hamua kadonga saha perseaun di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus di konpesitai adong do sada pasal manang bidu taringot tugoarni minggutta sadarion. Ima perningotan diaka naung jumolo moding. Peringatan akan orang yang
telah terlebih dahulu mendahului kita. Didok disi dada nama dok na adong dope hubungan ni akan namo dengi do nama ngulu dangi. Dada pariga-riga bulung nigau. Dada nama niga lungun pariga-riga sidangolo kita disi. Alai di patu pahuria mah minggu ujung tau perhuriaon laos diingot disi akan ang marujung ngoluna napaingoton huriaido saluhut perdalanan ni ngolu taon perdalanan ni huriai na di portibion adong do ujungna laos ganup jolma pe adong do tikina sahat tu ujungi akka amangina. Jala ujung ni perdalanan ni Zulmai mahamatea ni. Alai laos ala ni hamatea ni do memang. Mabahe Zulmai gok biar. Isi hawa ka inang do amang na sumabir mate. Ang mabir ro kita. Mabir ro kan? Songonari mabir hita mati. Akau putuna jolo, lumo bibirna. Apalagi boleh taringoti hamatian. Setabi jabon, memerujung be, mati sianu. Setabi poronginon, anong namati. Gari mangalau si kuburak kita, setabi opung. Au petong do, mabir ro au tiki. Alai dung Jakarta na baru kunang mabir. Ido, dung ipodok kopi, ipe dung pindah rumah dinas tu saping garejai. Dung ro bekati kan, 35 bekation, kok matanu isi, iga rapi jol mamai dulu hon. Bah, daripada songya naraku do mamang garap. Songono tanu itu kan, husuam ma pisang. Apa kan saping nai kuburan do? Elo madapot tu puasa. Saya murung-murung do jol mai gijang kuburan ibu mangguting-gutingi. Song bir ni halaku tu namati naraku. Apa yang bir do sebelumna? Kini itaru tu ngau calok pedita 1,5 tahun. Gereja, rumah dinas, hauma. Itu ngani hauma itu tabak gogarat kuburan sia simin. Jebol oro udah saya songon herama makulik-kuling do sia ni. Majojo, mabir riba mo matong jauh ni. Pedita. Jojo wow naraku do tong. Ala kuburak kan? Jono itu jauh hitan. Ala dung Jakarta na hubereng kan nahi. Gari ada igijang ni hai. Ado nisani kanong do engklek bangku-bangku kecil. Uduli mana? Hime bang ipan batal. Ipo do mi anakku kuburan sunang gobain naraku. Barat kita ngarong be manangabi naraku. Mulai mamago biarik. Tapi sonari nang mabir be. Molong kuburan. Ima. Apalagi na jolo kan. Patang. Tokkado. Makatai taringot tu namati. Igo hibir do halak bolo. Ditaringoti namati. Ala ikut takasma patorangon ni huria taringot tu. Nama saya hamatian ikut salpun ikut sah do tu si. Ino na parjolo. Dungina paduahon memang molodung marujung sahat kita no tujung ni hasiangan on. Adong memang situasi na baru. Jojo may didok akan tiba masa parusia kedatangan Tuhan yang kedua kalinya. Songo dia do haroro ni Yesus na padua halion. Molo harorona na parjoloi go kelas ni roha. Ala roy mana mabona haluaon. Hasangapom ma di debata na gijang dame ma
di tanah on kedamaian, juru selamat. Dia hadir sebagai juru selamat. Alai molo di parorona na padua hari rodang be juru selamat. Justru heragodang nama kengerian, ketragisan, hahasiton, ima na pinatorang ni jamitatta na di pertanyangani. Songonima dio. Ima parnidani si Yohanes na di Pulau Patmos. Ope parnidani si Daniel maun. Jadi molo didok Daniel, kitab Daniel ini adalah wahyu dalam perjanjian lama. Ala memang ibarengi mana nama saya? Saya upano noti. Dungi huida ma luar sadana. Dia melihat langsung. Alai molo pe bongot kita tu ujung tau parhuriaon marningot hama mate ta sonang mabir kita mengadopi hamatiani jala asai kurrade. Alai laos ido tong unang mabir kita molo tung pemasa haroro ni Yesus napa dua hali honi dang benakis songon haroro na perjolo seorang di Bethlehem tarayahon marhite sukacita Natal nang pe haroro na anon menjadi hakim untuk menghukum pasauto panguhumoni akasi perdosa bolok konon na tu hamatean na saling lingnay akka nasatia tu ibana taiton na tu labung na tu hanguluan rodis salilingnay. Gudang do akka manginang nama juluani. Gudang do napatujuluh pikiran na. Taringot tu sungguh dia haroroni Kristus na badualun. To sungguh dia nak masa parusia. Alani gudang nana songoni itu sada substansi merupakan inti khotbah ujung tahun perhurian supaya hal-hal seperti itu tidak terjadi. Karena Yesus sendiri mengatakan dia sendiri pun tidak tahu kapan itu terjadi. Holan amana manongo saudo namar suru audo na ubotos. Alani usang aja doa kamangenang hukutip beberapa kejadian yang pernah mencoba bagaimana dan seperti apa dan bahkan tanggal berapa kapan terjadi apa yang dikatakan akhir dari dunia yang kita diam sekarang dan mula atau awal dari kedatangan Kristus. Murado dapat tita ipar tiket congonari. Menurut searching Google, adong doju pak kita sada tokoh namar guar William Milner. Di mana guar ni gerejana sekte gereja baptis. Pada tanggal 22 Oktober 1844 dia mengatakan apa yang dinubuatkan oleh Daniel, apa yang dia nubuatkan melalui penglihatan oleh Yohanes di kitab Wahyu akan terjadi pada tanggal 22 Oktober 1844. Ini mana? Maka dia akan datang, Yesus itu akan datang ke bait suci, tu gereja Torrome mana? Jepang nama hitai sonan non. Ini mana? Martangyangi mana si desiak kamangin. Alai laos di bagas cadari, mulai siam manogot satu bagas borngin. Tuk tada bigwa hamanang habisong. Adong mana kecewa. Alai laos adong na bertahan. Alaso masa. Adong na mulak tuhurian na hian. Alai laos adong do musi na bertahan. Laos dimodifikasi musi. Au musi sekte na baru. Adong na paduaho nakamanginang. Guarnia matai James Warren. Terkenal ibana Jim Jones. Di mana huriana People's Temple hinang. Sekte kuil rakyat. Ipe obartu buku na jinaharu pani irokibana ma tu akkar ruas ni hurianai. Toe panggadi siamu sudah akan arong dihamuin na. Akka jabatan muna ng rekop bay. Martangyangi mahitain nay. Ayro nama. Masa nama sa una tarsuratin nay.
Adigan 10 November 1970 na. Ang hamu kan sono nga seorang sih teh. Ang anak boru hamu sih. Aku 2 tahun do pelana atau 70 tahun tubuh. Ala yang nak 1840 pati dangong lo piate. Dia mu mah. 1840 na Juli. Agak 30 tahun ya teh tu sonari. Anggo siya mata Jim Jones on di do ibana 10 November do ko mana 1970. Martang yang sudah. Jual di sudah. Tang arok rikok beya ka jabatan-jabatan di Purtibion. Roma hitaina. Pungumen narwamu sia 114 talak. Martang yang ina sida. Taung Roma nangaha. Stres mana sida, frustrasi. Ibaim madisi beritana. Maka mereka frustrasi, depresi, melakukan bunuh diri massal. Kurang lebih 914 orang. Dia mah. Arong dosa ada gereja di dok. Namar gowar gereja damai misionari di Seoul, Korea. IP. Tok songoni. Dang marnaro. Bunuh diri massal 150 halak. Adong namar goar Vernon Howell. Terberita goarna David Kores. Pemimpin sekte Ranting Daud atau Branch Davidian. Tok somoni. Di negara maju museo nak kamanginang. Di Waco, Texas ini, berarti Waco, Texas, Amerika do. Isaya na kaya sa Texas. Anggo kay nango sa Turki do. Ima. Texas kan Amerika di kan? Negara maju. Tomboy. Mula mau to, habeng atakas. Di panirangon ni si Daniel kinakanan ni Danay. Di do musay di si. Gabi frustrasi na sida. Bunuh diri 75 halak. Anggotana. Ang do pinaubalga. Nagumurang. Joseph Kipweter. Sekte Gerakan Pembaruan 10 Firman Tuhan. Marpungu mana sida di sana bagas joro na. Anggo di dok di Kanungu Uganda. Kanungu Uganda negarawan. Tok songoni, 1000 halak yuk. Sadari saborngi martangiang, airona masa nama sa ini na. Tung begwaha manangah hatang aro, manangah. Kecewa, frustrasi na sida. Membakar diri igedungi. Las matema na sida 1000 halak. Na parjul na di Indonesia ke na booming viral hari teh. Tiki masih sudah pergi di Bandung gue ya teh. Mang namar gabe ya si mangapin magornya mate mangapin manangahay. Kena wabe no mangapin ni tang tarapina ni. Ay iba bungu jol may gereja sampai pingsan dang mangan. Puasa hita asa roin na. Tang marna roin na. Tokin na roin na. Basa pe pingsan jol ma. Aku na mati teh hati hai. Iba Bandung gue kan. Kurasa hamu akan iso nga. Itu kisah terlebih mahasiswa viral ini BG Barita. Ima. Bolo tiki mahasiswa berarti tahun 2002 marai 2004. 30 tahun nih. Song masa. Jadi alaya ati pesongoni. Saya ronggui. Saya ronggui di partiknya congonari mencoba-coba. Sampai saya ronggui. Ima akan manginang na ginorahon ni ujung tao parhuriaw laos masaat penan. Dakcongo ni dang surah-surah ni jolma. Nian secara kosmik, secara tanda-tanda alam, takas do idok. Di Johannes penakining parnidan si Johannes takas do idok. Songo dia masana. Alay anggotikina
dohot jomna, dohot tanggalna, danga dongi. Di saya majuluan di debatado halaho. Emang betul-betul do. Napilit. Ima tong naidok na sesat ati. Atong songod dia do tutuhita. Mga respon ujuk tau parhuriaw. Na perjula kita tertarik go hita na pasti anggo portipio memang berlalu do. Songo kamatian na tado pidoi. Salpu do tikina dang taboto adigan. Songon nani dok niak kay natta isina kita na perjulu maridihan na do manang inahan na. Na pasti di surgodo kan? Hah? Pasti kan di surgodo. Ha sonangani. Alai aung dong muse adigado kan? Tasuk kudu be adigado. Wala tanda tanya do be. Alay nang mo hita holan tanda tanya. Di kay pastay na kinadigijangi, di tanda tanya na paduhon ni konong do na patuluhon. Ho basma lautusi. Artinya radi. Siap sedia idot to. Nakin na paduhon. Aung do na papaton borha mada inna. Kau borkam di tatung, alai pe diga tak taboto. Mana inahan na teh aku julun. Tero inata kami story sambu dong muse. Bagabi halakon nang perjulung si borha naraku kan? Kama. Out suraso ngulun ha songonado. Songon lali habang doang. Terus yang songon lali habang kalau lau naraku. Berarti naur dari do haro halakon naraku. Ya artinya adong do disi pesan-pesan teologis memang dia. Songon nakining dia ka edde na mangihut kor gabungan alay lansia na kining ay mamong sa panutup kesimpulan na wa anak kita tetado tong sa leleng kemanang na diga peta di portimio tetado pe husom ba unang daw ita siya tuhatay ati pinakidloja hiya kamu bang namang idehuni ay wa manong lansia to kanido kulloja rita to luja. Alania kamanginang ulahaku madok to nani barita ujung tahun dohok nang manomu hita diat pen haroni Kristus na dua halihoni songon pernyataan-pernyataannya ka bapak-bapak gereja tuaka huria termasuk si Amat Agustinus Tertullianus songon inang Amat Martin Luther didok ibana songonon. Ala pasti do memang ujung ni hasia nganon masa aladang tabo to adiga ni manang na dung mula kita siya gari tang dimotay idok nasida masongonon totong mahamu hot marsi hohot martangi yang pasatu diri tutuan ati tung sogo masa ujung ni hasia nganon alai totong mahamu mangula berkaryalah melayanilah seolah-olah 1,000, 2,000, manang 30,000 tahun naik masay. Unang song anak-anaknya ni tapasoma, unang bemulaw-law, kola martangyangi mahitain na, raw na maburngino na, soro manangaha. Alay unang arong suku-suku ni paditay, ewado, idi do lomorham, iboto horo, mati na mau suku manang dangin na, batu mago daku boto sa di hari au mati, alas ahu bota sa bibis dupi au mangulaw manangay na, dangnya tong, nanggay marlomo-lomo. Molo pe daktaboto sa di hari masanay dang nagabi bitya sumasa rope taulah madaw. Alay iman kining nanidok kay natahan nay tong hubas. Tong nanidok niya ka amatay na talan siya nakin. Totong satia usob baho Tuhan. Manang sa di hari pe luasom mudo piao manggulmit mangulu di hasyanganon. Songonima akaamanami na nami keluarga na kining naung ginauhon, ginorahon akaguar-guar ng jumolo sisada ilwilu do hita kamanginang sisada pangapulio do hita siya tuhatay nunga parjolo na sida
Taha malateho maka dengan bahasa akka pasu-pasu ni Tuhan marhite-hite nasida kanang jumulo itu ita. Jala tatiru akan nauli na dengan nabi nahin nasida. Uhud managa pita sogot taduan dongakku nama mabigi guar hudijo itu to. Sonariau sogot taduan guar hu nama bigi undong aku memento mori ingot hari hamamatin. Amin martang yang mahita. Mauliate puji-pujian ma Tuhan di sobahor rohanami tua dopamu nabadiai. Disude asi dohot dengan nibasam. Lumobi ma ale Tuhan nunga tolhas sami sahat. Tu sada momentum na arga. Ima mangujungi sada tahun parhuriau kami Tuhan. Di ngulu di ari-ari ni parhuriau. Ari-ari nagajang doy Tuhan maragam na bolas subulut kami. Di sido hami mamulus hinatonggi dohot akaragam ni napait. Alay Tuhan di patau hodo hami. Di sido hami ale Tuhan mangadopi parukilon nang mangadopi lungun ni roha. Uju marsirak kami sianakanahu hahulongi hami. Ala naong jumulo na sida madapot toko. Alay saluhut na Tuhan na ikomasa do. Partikian na bedo na marasingi. Molo pe Tuhan huingot tami akka goar-goar ni dongan nami naong jumuloy. Dada na laho mangarukari hinalumun, mangarukari hinadongong lo kami. Alay na yung paingot todo. Hami pe jupang dotikina borhat siyan hasyang anon. Alay nung nga di paposoro hanami ali Tuhan. Monotumpe salpu sa dok portibion. Hotdo ia surgo hasonangani. Adigan hubas mahami na yung borhat tusi. Alay sa liling di luas codo pe hami Tuhan. Manggulmit mangulu di hasyang anon. Totong mahami sa tiya manobaho di bagasan pos niroha. Mauliate mali Tuhan. Molo di pabongot to hami tu ujung ni parhuriaw non. Laos homa na pataruhok kami pabongot to kami. Tu taon parhuriaw na baru 5 minggu adpen natal dohot satu rusna. Juluani ganuplak kanami ali Tuhan. Asa tarbulut kami ari-ari na pinasahami parguguy hami ali Tuhan. Dia kana marsahit Tuhan, lehon hai pason, lehon hamamalum. Lumubi maritikyon hujo kami guarna tua dopami. Ina nami nyonya epasari pa jaita bursi torus. Inang nyonya situasi barani borusi hite. Nasi daud Tuhan diar nasalpun dirawat di rumah sakit. Alay mauliate ma. Nunga bolas nasida mulak tu bagasna. Sayang giat masyala ng sikop Tuhan hai pasun. Siala ng bolong masahi siya daging pamatang na. Jala molo pedi adu pinasida rawat rumah, rawat jala Tuhan. Dalam mumay pasikopon hai pasun. Amanami Kris padaputan abbarita Tuhan. Pihak dope ibana di rumah sakit persahabatan, ruang mawar, madalani pangubation. Tuhan, pasu-pasu masudi ak kaubat na pinangan na ninumna. Tindakan medis. Amanami na nami dokter, perawat na mangrawat na sida Tuhan. Pahipason ibana siya persahito ni. Pasu-pasu manang keluarga. Mano tungadong akarwas ni huriam Tuhan na mangay di persahito dagkagwarak kami di tikyon. Apeho tangami Tuhan mapuput mangucat sahit siya daging pamatang na. Lohoton hai pason na sikop. Asa marlas ni roha sudi ruas ni huriami. Lumobi ali Tuhan. Dinalah mabongoti masa adpen. Dohot panomunomun ni natal hami. Sude mahami palua siya persahiton. Asa rap marlas ni roha hami Tuhan. Mamuji pasang apong kuar munabari. Diha monitor roha nami dengan nibasam Tuhan. Di pasu-pasum dina nami inang Nyonya Eli Marta bursi majutak. Nyonya Eli Marta si majutak boru parapat. Tuhan 70 tahun. Dileok ko umur di inanami. Jalan nung sahat nas nirwana sida. Digohi marhite-hite nang sahat
ulos tas ni roha siya kuriami. Tuhan unang alang asin ni roham. Parmudu-mudu, parmahani pasu-pasu inanami. Madalani arni nguruna do pitujulu anon. Songoy nang sude poparan. Molo tu nga dong akanahin nalunguton nani hasiholon na Tuhan. Ngolu di pargelengon na Tuhan. Pasu-pasumui di akaari na mangihut. Tuhan debata amanami. Songonima pasu-pasum na dilehoko tuaka ruas ni huriam na marulang tahus sadarion songoninang na mangihut pe di sadarion ima inanami nyonya situa da minar marpaung buru pasaribu amana miludin sirait amang Leroy Holmen Siahan Depi Johannes Ramosta Lubar Raja sok songonina marulang tahun tuaka remarsogot satu hari Sabtu Tuhan pasik koplas ni rohana sida marhite na parmudu-muduam mudi na sida ipason gajang ni umur dohot ragam ni silas ni roha Tuhan ditikyon madok mauliate situ tuhami tu adupamu na bari martinangi doho diak katang yang pangiduan nami secara khusus di minggu nasal punung ngatuk takas marlas ni roha marolupulup pami Tuhan mamestahon dengan ni basami marhite pesta gotilo pembangunan do natal de urang martupa marture doho dengan jala parbuena pe Tuhan di bagasan las ni roha dohami macaloi alani pasu-pasu me Tuhan laho parhasiangun ni huriamon dia kahaporluan pelayanan pasu-pasu halu jauh ni panitia pasu-pasu sudah dukungan ni sudah ruas ni huriam nang parhalado atau ngali Tuhan debata Jehovah manami pasu-pasu hami sudi parhalado ni huriam. Lau patu paho nakaparrapoton manotop pun naka program pelayanan do akanggaran tu tahun 2025. Asabui marture do sikopu patu pahami di bagasan akaparrapoton nami. Songonang aka program-program Natal Tuhan pasu-pasu may marture do dengan. Atong pabor hak masudi ruas ni huriam Tuhan madalani ari ni ngulu na pinasami di bagasan panggonggomion dohot pangaramotiom. Mauliate mariho, marsangap marmulia maho, olat nyonro di saliling nililing na di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji tuhata marhite na marendehita, laos tapasahat mapeliat tatujulu, manupahi ima GPN. Masih hulgoro aku tumasona kanan Tuhan tai manoon roni sudena pangisingai susah rohani parolo
tatangyakom mapeleata, alede bata amanami na di Banua Gijang, hodo harorwan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na maulutus. Hupasahat hami masyan na nilehom mitu hami pelean nami tuhom. Say jalo may gabe uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami peleanon. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami. Madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin di Banua Gijang, say pinarba dia magoarmu. Say Roma harajomu. Say saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakko Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutodim. Ya, Roma tu jolo na marulang tahun di jolo mahita ka manginang marsijalangan. Mau lihat